Carigara Leyte. Yan, dito tayo banda guys sa may simbahan. Ayan, so dito yung mga arko nila. Yan, oh, apat yan. Yan, oh. Ganda. Yan guys, oh. Dayon ka mo ha. Kalsada ni Gara. Ayan. Tapos dito sa kabila guys, ayan, oh. Gara. Ayan. Ganda, oh. Tapos dito naman sa may simbahan guys, dayon ka mo. Tapos dito, American period.